Tabi peninga semua. Nyadi selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku peninga, aku datai tetap becherita ke kita, tetap merindang kita ngambika kita jenuh agi meh duduk ba ruai aku dia lebih agi ngagai bala ke nadai pengawa baka ke sehari tu. Awak kita rindang diau dia. Nyadi tu nyu kedua cherita ke datai aku ba channel tu. Nyadi ba channel aku ke siti nyin tadi baru udah ditambung ku cherita Dungau. Enti kita ka ninga ke iya tau giga kita udah bisi ku meri link iya ba ngagai bala keda iya ba channel tu nyadi minta kita share share link cherita Dungau nya ngagai bala kaban ngagai bala ke bukai awak ke sama bela nemu laban mayuh sida ke betanya ngiga nya enda enda temu ku iya nyadi ku madah ke iya. Taip kita peransang kenang channel anang anang putus eh bejarit enti nadai temu kita taip kita bejarit udah nya scroll kita ke atas uhh bisi kita meda iya mesti bisi pansut ba youtube laban nya udah ulih peda udah ulih kena. Nyadi arap ka kita ngiga nya lalu subscribe ngagai channel peransang kenang channel nya ngambika. Dua iti channel tu ulih dipejalaika aku lebih agi ngagai kita ke rindu ke cherita dungau laban cherita dungau sigi udah tusi aku dia pagi tu tusun ke 15 udah nyadi giga giga meh. Nyadi peninga penatai aku ke sekali tu ka nampung ka kita cherita lekan ba tusun ke 42. Nyadi. Tusun ke 41 nyin kemari peninga kitai sama bela udah ninga. Sida tiga ke sama raja berani ke begulai tu ukai diri serumah tu tang tu diri sebala laban ke udah begulai magang. Iya nya Lekan, Tuai Rumah Bagong enggau Tuai Rumah Aking. Nyadi sida tiga tu aja ke ngabas. Rumah munsuh kin laban sida enggai ngemai bala ke bukai baka bala sida rumah sujud tuai rumah sujud bala tuai rumah sinju bala tuai rumah achang enggau tuai rumah achang tu suba ke dibai sida iya. Nyadi laban ne sekangau ke magang ke engka sida ke bisi ba menua nya suba deh nya kebuah bisi tuai rumah achang tu enggau. Nyadi maya nya kenu ku cherita. Sida tiga ke udah makai ba bilik tuai rumah tengil sida pasut keruai lalu debai sida tuai rumah tengil serumah ngagai rumah ngagai ruai sida ke setak kin bai ngirup kin. Laban ba tuai rumah tengil terangkan nadai ai pia deka nyadi sida nya ka mantai ke ai ke bisi sida ai tuak meh nya. Tang bisi utai de ka kereja kebuah sida tu ngemai ukai ketegal nadai ai tu rumah tengil ni nemu nadai. Nyadi maya sida ke datai din dia me sida tu lalu dibantai ke orang nya ai baik ngirup dia nyadi tuai rumah tengil laban ke dudi iya lalu ngambi duku sida nya duji ke meda bangat tajam dia meh lalu ngelalai ke duku nya. Nyadi. Tuai rumah tengil tu tadi ati dua ati tiga ka ngumbai sida nya munsuh. Sida nya tak beli pendiau enti munsuh enda patut ke nadai ngemai sangkuh tau terabai nadai ngemai gagung lanjang. Tu nah sigi orang bejalai diri tu pia ga ko rumah tengil. Tang enti meda berati ke pendiau duku sida tu tajam amat duku ke dibai tangkin sida tu endang baka duku pengayau ga. Pia deh ko tuai rumah tengil. Nyadi iya berunding. Laban ke enda entu nyamai ati tu rumah tengil ne tadi tak bejalai maya mansang nitih ke sida tiga nya ke setak kian ke deba ruai sida serumah nya dep puting mestak mekili kian. Datai din tadi iya enda chamang chamang lalu bejaku madah ngagai sida serumah dia, dia meh tuai rumah tengil nya tadi lalu nangkap tudah lekan. Tangkap tudah lekan. Nyadi pia mega iya lalu ngasuh bala iya nangkap Bagung enggau Aking tadi. Nyadi sida tiga nya ke tangkap tadi lalu ngelemi kediri munsuh sida tiga tu. Pia deh ko Tuan Rumah Tengil. Tak anang ngalau iya tembu ke tu. Nipu kitai sida tu. Pia deh ko. Tuai rumah tengil nya madah ke sida tiga nya munsuh. Nyadi sida tiga nadai engkebut. Ditangkap sida iya baka nya. Mata nyu pelik-pelik. Nyadi bisi ga bala sida serumah nya bukai ke bukai eh enda patut ga munsuh ke ngemelik tu. Enti munsuh tangkap kitai beketu enda ngelaban. Enti ngelaban nya mai ga nemu ke iya laban tu ukai nya bisi beduko deh tu ditu. Tu te diau diri. Pia ga ko ati sida dia. Nyadi sida tiga entara ti ngelemi kediri. Meda nya tang ngelemi kediri dia meh tuai rumah tengil lalu melekuh ke lekan. Madah amat deh. Enti deh munsuh enti deh bisi ati jai ka datai kitu. Ngambi nemu ke deh sekali. Pia deh ku iya anu lekan deh. Nyadi lekan tu tadi lalu ngeruyup kediri tau deh pelekuh ke iya. Nya kati asai iya. Anang ka ngelalai ka aku deh. Enti deh munsuh madah. Enti deh sigi orang datai diri kitu ka nemuai manah madah. Pia deh ko tuai rumah tengil. Nyadi pia mega sida ke nangkap tuai rumah Bagung enggau Aking tadi dep pekuh sida iya ke. Tang laban rangkal tuai rumah Bagung tu ke besai ka pepedih sida merekuh ka. Nyu dua iko ke besatup merekuh ke iya deh ka pepedih meh. Nyadi tu rumah Bagung taja pa besai ku nya iya pengelemi kediri laban nitihka utai ke dikereja lekan nya. Laban enti lekan nya tak ngelingkang nya baru aking enggau tu rumah Bagung tu ngelingkang. Nyadi aking pia mega tang aking laban ke enda kan tu nyengala besai tubuh tang laban orang sigi kering deh. Siko meh ulih merekuhka tang meh aking pa enda ga ngelaban. Enda patut ga munsuh bangat beketu deh. Tak nadai asai tu deh perekuhka tak ngelemi nya. Enti eh munsuh nadai tak patut berani niki kitu utai ke ukai nya bisi penegau pengering tu dipeda deh. Pia deh ko sida iya. Laban maya sida tiga tu ke makai buah inyak sida ba tengah laman sida enda meda kumbai sida ditiki nya nemu nya dikechit. Sida iya aja nya ngulih ke buah inyak enta deh ukai tak ditiki. Nya sida enda meda pengering sida tiga tu. Nyadi nama deh sida tiga nya ke ditanya orang laban ke baka ke nyu kati ku kitai nyebut nya diperinsa meh nya nanya ngambi ke ka madah pia ku jaku nya. Tang sida tiga nya sigi bedau nyaut. Nadai nyaut jaku sida nya seleka. Nyadi meda baka nya, nyu chapuh orang ke ba ruai ke endur sida ke ngirup nya tadi, nyu datai kiak magang-magang. Nyadi depeda sida tiga iya rumah nya laban ke 15 pintu. Orang laki ke diau dia ke datai dia bisi ke menua puluh iko deh sida serumah nya enggau anak-anak sida iya meh nya enggau orang tuai dia. Sida ke 15 pintu nyadi tetiap pintu endang sigi bisi siko lah orang laki deh. Nyadi nya nyu bisi. Menua puluh tauka 20 lebih pia semua begulai enggau orang ketuai enggau ke nembiak datai kiak magang laban ninga jaku tuai rumah tengil nya tadi ke ngumbai ngumbai nya munsuh besai nya dinga sida nya sida nya bala anak kiak. Nyadi pia mega bala sida ke datai kiak meda tuai rumah tengil nya ke ngumbai nya munsuh tadi lalu. Bebaik ke duko magang orang nya. Endang sigi udah sedia tang taja pia sida nadai ngemai terabai laban ukai utai ke dikumbai tuai rumah tengil nya munsuh te nadai duko nadai terabai nadai utai ke bisi te tubuh murus pia aja agi ke nya nyudah dipasung orang din nyadi sida ngemai duko kira kena nyayat aja nya pia deka. Nyadi nyu kepuas puas sida merekuh meda nya enda nyaut. Tak enda liat meh tuai rumah tengil nya tadi. Nama deh tak enda nemu nyaut. Deh si ka dibunuh, ka mati ke ka idup. Enti deh ka idup, enti deh ukai munsuh, jaku aku saut deh. Pia deh ko tuai rumah tengil. Tang enti kita tiga tu siku nadai ga nyaut reti nya kita tiga tu amat munsuh. Nyadi. Sigi patut dibunuh. Enti munsuh ngenatai kediri ka ngachau rumah kitai kati ku enda dibunuh deh. Enda pia ku kita? Pia deh ko rumah tengil. Nanya bala sida serumah dia. Nyadi orang ke rumah bukai ke bela bedundung dia te nadai ninga sida iya. Enda ninga laban nya nadai utai dipadah ngagai rumah kin deh. Baru ka tiga iko nya pun udah dipasung sida iya. Nya kebuah sida tu enda padah kin enda chukup nya ke kelauk sida iya. Pia deh ko. Enti dempa pun nya enda chukup. Ari nya sida nadai ibuh madah ke orang utai nya udah deberap tuai rumah tengil. Ukai main ga pengering rumah tuai rumah tengil kenu ku cherita. Tang sida empai, empai sepi asai dikering ke. Tuai rumah Aking, tuai rumah Bagung enggau Lekan nya. Nyadi nyu kelama lama sida nya ke baka nya, angka nyu lelak meh sida nya ke merekuh ke ngasak amat tadi orang nya kena ngelaban da perekuh. Dia meh sida lalu ngerah ke perekuh sida eh. Neh. Kati asai tadi. Enti kita enda ulih nyaut da perekuh ke angka nya pedih. Ha tu iya udah digerah ke tu. Saut jaku kami enti enggai dibunuh. Pia deh ko bala sida dia pia mega tu rumah tengil. Keran amat sida nya ka munuh tiga iko nya. Nyadi sida tiga tu enda nyaut jaku seleka. Nganti sida nya ke kasar agi. Kini ari nya sida tiga bela enda nyaut. Tang taja sida tiga nya enda nyaut, sida tiga tu beperening-perening. Nyadi maya sida tiga nya ke beperening pangan diri, tuai rumah tengil tu laban ke beratika amat ulah sida tiga nya. Sida tiga nya bisi bekijap mata da peda iya. Nyadi tuai rumah tengil endang sigi udah nemu sida tiga tu endang sigi. Munsuh patut dibunuh laban iya meda sida tiga nya bekijap mata. Nyadi sida tiga nya maya ke diperekuhka iya tadi amat nya lemi tang menadai pemedih ba sida tiga iya. Ari nya tuai rumah tengil lalu ngemai sida tiga bala sida ke dia nangkap sida tiga nya baru. Amat munsuh tu. Udah bisi tanda tu munsuh. Pia deh ko tuai rumah tengil. Ari nya meh tuai rumah tengil tu tadi lalu merekuh ke sida eh baru. Nyadi ngan tuai rumah tengil laban lekan nya sigi peda ke pama agi rangka tudah lekan tu deh. Iya pen lalu lalu nya satup iya enggai ngasuh orang bukai nyatup utai ke nyengala agi peda iya laban nya rangka nya tenyadi isi sereta kering. Nyadi tu tuai rumah Bagung nya da peda pen nyadi isi tang engka alah ari lekan rangka da peda. Nyadi sida iya ke merekuh ke rumah Bagung enda baka tadi dua iko merekuh ke rumah Bagung. Tang maya nya sida ke merekuh sekali tu. Lekan nya ku kenu ku cherita da perekuh ke tuai rumah tengil nyadi mula iya tadi deh keterubah iya merekuh lekan nya tak lemi asai iya tak nadai ngering diri tang sekali tu maya iya ke ka merekuh sepi iya jari iya te enggai besatup agi. Tadi nyamai enda iya merekuh ka. Nyadi makin lama agi makin besai agi kigang lekan tu. Tang enda berupai, enda berupai daripada makin lama agi makin nyu enda bulih agi jari tuai rumah tengil nya merekuh ka iya. Meda baka nya laban tuai rumah tengil tu ke merekuh ka iya ari belakang tadi. Dia meh lekan lalu ngali kediri. Nyadi tuai rumah tengil nya tadi laban ke merekuh ka iya ari belakang lalu ditinggang iya. Enggau tubuh iya ari belakang. Nyadi kenu ku cherita orang ke meda dia, ngelila aja bala sida serumah nya. Laban kebuah ngelila laban kumbai sida iya sigi tuai rumah tengil ka merekuh ke ari belakang ngali ke baka nya. Pia deh ko sida iya meda lekan nya tetap baka nya dia meh tuai rumah Bagung enggau Aking enggau tuai rumah Aking tadi nunda. Pengawa lekan nya. Nyadi sida tiga iya bela ngerebah kediri. Nyadi orang ke merekuh ke aking ari belakang te tinggang iya baka nya ga. Nyadi orang bukai ngelila ga. Nyadi lakak-lakak meh lekak uhh aking lekan lakak-lakak. Nyadi pia mega tuai rumah Bagung lalu nentang kediri. Nyadi iya ke siko merekuh ke ari mua laban dua iko merekuh ke rumah Bagung tadi. Lalu ningkap ba iya dia ga. Ya. Nyadi iya ke ningkap ba iya dia kumbai iya iya ke ari belakang nya bendar merekuh ke iya nya nyu bendar legi iya ke. Ari mua nya tadi merekuh ke terus bagung. Nyadi jari iya laban kitai merekuh nemu ke belakang siko nyin deh. Nyadi jari nya kena tinggang tuan rumah bagung ga besambal tubuh enggau iya ke endur tuan rumah bagung nya gali laban dua iko merekuh ke iya. Nyadi nyu kusil-kusil enda ulih ngangkat ke jari iya, iya ke ari atas tadi. Ka ngelepas ke nya ngan nyadi enda alah. Nyadi kusil-kusil iya ka ngelepas ke nya. Jari nya sepi nyu penat tinggang tu rumah bagung nya. Nyadi kitai nyu pulai ngagai lekan tu tadi. Nyadi empa pengelama. Tuai rumah tengil nya ke udah merekuh ke ari belakang tadi iya enda angkat nyadi lekan kenu ku cherita pejam mata iya nya deh. Kumbai sida ke ngelila ke nya, nya sepi asai iya. Iya tak enggai madah orang nanya. Sepi dep rekuh ke rumah tengil. Sepi asai enda dapat nyaut enda luput nya mata nya pejam enggau enchelak. Pia deh ko sida ke meda nya. Nyadi sida enda ibuh malik sida ngagai aking baka nya ga mata aking tepejam betunda sida tiga tu. Tang laban Bagong tu enda dipeda sida iya laban siko ke ningkap ari atas nya. Tang iya ke ningkap ari atas te jari nya udah pedih amat nya laban ke engkah ke ba belakang Bagong lalu samal ke enggau siko ke merekuh ari belakang. Nyadi Bagong tu pen nadai ga engkebut. Nya sepi asai kita tiga. Bangat betanya tak enggai madah. Pia deh ko. Sida serumah nya dia nya mayuh diri sida ke merekuh ke nya tadi udah berapa iko udah empat merekuh ke sida tiga nya. Nyadi nyau ke puas puas meda lekan nya ke enda engkebut tegali garing garing mata pejam pia mega aking terumah bagung laban kena dipeda laban siko ari mua siko ari belakang deh. Nyadi sida lalu ngangau eh umas nya terumah. Udah luput kada enda mati nya deh. Teperekuh ke deh enda mata nya pejam. Pia deh ko sida iya ngasuh tuai rumah tengil nya umbas. Tang tuai rumah tengil ke depadah dasuh sida iya umbas umbas ko sida iya nya enda ga angkat tuai rumah tengil nya tadi depadah sida iya umbas. Laban kira sida iya lekan nya udah luput. Meda baka nya umbas nya udah nya luput enti iya empai luput legi menemu ke iya chukup nya. Kiruh ka merekuh ke ngelama nya ngelelak diri deh. Pia deh ku sida bejaku enggau tuai rumah tengil. Tang tuai rumah tengil lalu enda angkat. Apu amat ga tuai rumah tu. Chukup meh nya tuai rumah. Nadai nya idup agi deh. Udah mati nya pelaba aku. Peda nya mata nya pejam enggai enchelak. Pia deh ku sida iya. Dah meda mata lekan nya ke pejam enggai enchelak kumbai sida iya mati. Nyadi pia mega perening sida ngagai aking. Nyadi mata aking pepejam ga enggai enchelak. Nyadi iya ke merekuh ke aking pasuh sida badu. Asuh sida ngetu tang enda ga ngetu, enda ga angkat. Nama ga sida tu tak enda ninga ke jaku. Pia deh ko sida ke serumah laban ke berumban ka ngulih kepala sida tiga nya. Nyadi ka netak nya dia enggai ke kena tuai rumah sida iya ga laban nya tuai rumah nya ari baruh sida nya deh. Nyadi sida enggai netak nya dia. Nyadi meda baka nya dia meh sida tu tadi lalu ngangkat ka orang ke merekuh ke lekan nya tadi tuai rumah sida iya tuai rumah tuai rumah tengil nya. Angkat sida iya lekan tu tadi. Nyadi lekan tu angkat sida iya angkat lalu duduk nai pai ke nya temu deh. Lapa nya deh tenda temu pia deh ko. Nyadi ida angkat ke sida iya bediri peda bediri ke tu dah lekan. Apu amat pama mensia tu enti baka nya deh. Tan unik peda sida tuai rumah tengil tenda angkat. Neh, lapa deh tuan rumah. Agi idup nya tadi deh. Kumbai kitai mati, kada enda luput aja deh. Pia deh ku sida iya. Tang tuan rumah sida nya tuan rumah tengil ke dasuh sida iya angkat. Anang ngeka angkat deh. Ngasuh nyu entar iya meriu. Ha? Udah nya deh kalih sida iya. Sepi sida iya tak lemi udah neh. Apu, mati meh. Tu rumah kitai tu deh. Pia deh ko sida iya. Mati deh tinggang lekan. Nya nyadi meda nya ke mati deh tinggang lekan tadi. Apu amat antu meh munsuh tu deh. Pia deh ko ukai munsuh mensia tu. Sigi antu nyadi munsuh kitai tu. Nyadi sida iya lalu ngambi duko sida iya. Meda sida lalu bambi ke duko magang dia meh tuai rumah King angkat. Pia mega iya ke merekuh ke tuai rumah Aking tadi peda sida iya maya Aking ke angkat nyu meriul. Nyadi iya ke merekuh ke Bagong tadi laban siku ari baruh, Bagong ke sigi besai siku ari atas. Nyadi iya ke ari atas tadi nyu enda dapat bejako laban ngetat ke jari nyu tepiluk nyu patah jari tinggang laban ke ba belakang. Aking jari iya dua iti nya ila kitai ga merekuh enti orang gali sigi ba belakang orang jari nya pia ke ta nya. Patah jari dua iti nya. Nyadi iya pun enda ulih bejako ngetat nya aja nyu melilai pendiau iya. Nyadi iya ke ba belakang tuai rumah Bagong ti lalu mati. Nyadi sida ke mati ditinggang sida tiga nya tadi deh lebuh maya sida ke merekuh nya. Udah tiga iko nyadi ke siko ke ba mua ti rumah Bagong nya lalu patah jari nadai daya. Iya pun enda entu ulih bejako nemu nama kebuah enda ulih bejako. Engka nya bekeni ko Tuai Rumah Bagong enggau iya. Nyadi iya tu enda ulih bejako kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya dia meh sida iya ngambi duku alu ka mantap sida tiga nya. Nyadi sida tiga ke dipantap tadi laban endang sigi nadai ngawa sigi agi lanchat deh. Dia meh sida tiga iya ngechit pantap sida alu salah. Nya pantap sida nya alu salah tadi sida tiga pan nguji belanda ngagai ruai tuai rumah tengil kin tadi. Laban duku sida sigi ditinggal ke ba ruai rumah tengil. Nyadi datai sida ba ruai rumah tengil peda gigining meda duku deh ngiga duku. Nyadi duku sida tiga iya nadai temu. Dini ka temu udah lalai ketua rumah tengil ke bilik udah dibai ke bilik tengkah ba bilik dia meh nya. Enda ukai nyengala lalai engkah ke ba bilik sida dia. Nyadi meda baka nya sida tiga nadai tepeda ke duku. Nyadi utai ke dipeda sida tiga iya alu. Nemu utai alu kita? Alu ke kena orang nutuk padi nya. Ha nya utai ke dipeda sida tiga iya endang bisi ba tiap ruai alu enta deh lesung pen bisi ba tiap ruai. Nyadi meda baka nya sida tiga alu ngambi alu nya siti siko. Alu mah iya pemanjai. Nyadi sida tiga tu kenu ku cherita te enda beduko ngelaban te ngena alu. Nya nama deh sida ngempu rumah nya tadi laban maya sida tiga ke belanda kiya sigi lalu nitih kapa ne pia sida ke nitih de tikau sida enggau sangkuh meh sida tiga te tang meh enda nemu nemu nya kena nemu nya enda pia deh ku sida laban sangkuh tena lekat ba sida tiga iya tang ke sigi nyengala kena meh tang sangkuh ke enggai lekat eh. Dini ka lekat orang nya sigi orang ke tulung antu endang sigi orang ke kering. Enggai lekat sangkuh ba sida tu. Enda masuk. Nyadi meda baka nya deh nyu bendar meh sida iya ka ngulihka sida tiga nya kenu ku cherita. Nyadi meda sida tiga nya ke bendar dia orang bukai ke bendar ka ngulihka sida tiga iya nyadi sida tiga tu. Laban orang empu rumah ngasai ke sida nya ke tiga iko aja sigi enda manjung demau sida enggau alu. Nyo te enda lama sida tiga tu ngembat sida nya enggau alu tadi. Udah sida nya dembat enggau alu nyadi orang indu ke sebelah bilik orang ke tuai pansut magang tang maya sida nya ke pansut sida iya sigi nadai entu gerai laban sida tiga tu nyu bagi siku orang setak ulu siku setengah siku. Setak ili sida tiga tu ngena alu aja ngelaban orang dia. Indu anak mit orang tuai bunuh sida magang. Palu sida ngena alu. Ukai nyamai nyamai palu enggau alu. Enti ngena idung ngena pala sigi alu pecah. Ukai main penegal sida tiga tu. Sama orang kering sama tegal. Nyadi nama deh orang ke rumah nya alu abis. Nyadi nadai bemunyi sida ke ngelaban nya tadi. Orang rumah nya nadai sempat manjung meda ketiga iku enggai manjung laban tiga iku kumbai ulih dengah tang sida iya nya meh bisi menua puluh lebih iku orang ke laki dia ambih ni orang ke indu anembiak tembu ke magang ke ba rumah nya. Nyadi udah orang ke dia nya ambih nya baru sida nikal ngagai ruai atau rumah baru tadi ngiga. Ilang sida iya. Udah dia udah nadai agi, udah tegaring magang tang meh pala agi tinggal magang biar ke pecah-pecah meh nya dia laban sida nadai beduko deh. Nyadi udah nya sida lalu merening ke bilik meda duko nadai ba ruai. Nya baru sida tiga iya meda duko sida tiga iya udah debai tuai rumah tengil nya ke bilik. Nya nama deh. Nyadi duko nya udah debai sida iya ke bilik. Nyadi sida iya tiga lalu ngambi duko lalu tangkin sida baru. Nyadi ke engka bangkai orang ke ba rumah nya tadi nya pemeli sida uji enti manjung bisi rumah bukai nya nulung sida iya. Sida enggai manjung kumbai sida iya ulih deh. Nyadi bangkai sida nya lalu digumpul sida tiga iya lalu tugung sida ba ruai tu rumah tengil dia. Nya tugung sida dia magang-magang mayuh iya. Laban begulai enggau orang laki, enggau orang indu, enggau orang tuai, orang ke rega-rega setai aja bisi 20 lebih iko. Dini enda nyu bejumbuh nyu baka tu dunyung kerekai. Nyadi udah udah sida nugung ke nya, sida tiga iya lalu agi tawas ari nya tadi mulai ke empu ngagai bala sida iya ke nganti. Ba tisi rumah din tadi. Nyadi pulai sida yakin tak nadai peluh pendiau sida tiga tu. Duko ke tangkin agi baka utai ke tangkin sida ke mansang tadi. Pendiau tenda tusut. Udah sida datai ba sida din nya baru sida tiga iya madah uhh nyadi kitai tu. Manah agi nganti maya chukup enu kitai nyerang rumah udah tu, anang ditu kitai nganti. Ba rumah nyin. Lantang din nyamai enu kitai diau nyamai enu ngali kediri. Pia deh ko. Sida tiga tu tadi. Gila kita tiga tu ah. Nganti ba rumah munsuh. Ya kini kita tiga ngelama nya deh. Ngumbai empu enda lama kin nya nyu ka malam hari tu nyu ka lemai nu kita mulai kediri. Kami ke irau nganti kita ngelama nya. Pia deh ko sida dia. Eii nama ti ke irau ke kita. Kaban kitai magang nya din. Anang irau iya ke rumah ke tiki kami nya. Siko nadai meh jai enggau kitai dia. Asuh sida ti indu bemalam din kitai. Enti ka ngayau ka nyerang rumah ke sepiak kia. Pia deka sida tiga tu ngemula ke bala sida iya ke bisi nganti ba tisi rumah din tadi. Apuh amat kitai tiga nya. Eii kati ku bula kin meh kitai. Aram. Ni terabai. Ni gagung kami tiga. Iya deka. Sida tiga nya nyadi sida iya lalu nyua ke gagung sida tiga nya tadi laban lekan kenu ko cherita engka sigi nadai bekena beguna ke terabai nadai ngemai tinggal ke aja utai ke baka nya. Pia meda meda ke lekan enggai ngemai terabai tu rumah bagung enda tu rumah aking enda sama sida tu deh sama sama bulu tu. Nyadi baka nya sida tiga pasuk ke gagung pasuk ke tupi ke belanyang nya. Udah nya tangkin ke duko. Lalu bai sida ke sangkuh sumpit, sangkuh sumpit sigi enda tau tinggal. Nyadi udah nya sida lalu bejalai. Sida tiga nya dulo. Nyadi dulo meh sida iya bejalai lalu niki ngagai rumah ke udah dalah ke sida tiga ne tadi. Ari nyumah iya maya nya nyuk ka silau-silau endur sida ke niki kia. Nyadi maya sida ke niki kia. Dia meh orang ke ari rumah ke enda jauh ari sida nya bisi meda orang ke niki ngagai rumah kiya tang bekena ke utai kereban kena ngayau. Pia deh ko orang ke meda nya tadi. Nyadi sida ke meda nya. Orang ke ari rumah Lubo nyadi bala nembiak ke ba rumah Lubo madah ke tuai rumah sida iya lain lah orang ke niki kiya. Bala sida serumah nya tau ngena perengka kena ngayau semua bepasuk ke nya magang ah. Depeda aku tau baru niki ke rumah kiya. Tang ukai ukai orang ngayau ke nya ukai munsuh tang sida serumah nya empu laban meda tang niki tang mujur niki bejalai begulai tang tayun-tayun pia deka. Orang ke ari rumah Lubo nya nya nyadi meda baka nya dia meh orang ke ari rumah Lubo nteri lalu ngasuh anak biak bisi menua iko ngabas orang nya kia. Nyadi ari maya nya endang sigi udah nyau silau enda enda entu terang enda utai da peda. Nyadi maya nya dua iko ke dasuh orang ngabas kiya lalu datai kiya. Nadai utai da bai laban ngabas nama pengawa sida ka ngayau ka mulau tau ka ngayau mulau nama enda bepadah. Pia meh ko runding sida iya. Ari nya sida tu tadi lalu ngasuh dua iko ngabas kiya. Nyadi datai dua iko nya dia ke ngabas kiya enda enda entu jugau ga bala nembiak rumah King, rumah Achang, rumah Bagong, rumah Sinyu, rumah sida Sujut nya tadi. Nyadi orang nya meda dua iko nya ke datai nadai digalau orang lalu niki kiya lalu empai entu terenah andal empai nanya ke berita nama lalu udah nempal ke sida iya. Tang tuai rumah lekan ok tuai rumah lekan lekan tuai rumah Bagong enggau tuai rumah Aking enda munuh sida nya nyadi bala iya ke bukai nya laban nya sigi munsuh deh. Nyadi maya sida ke datai kiya dia meh sida tiga tu tadi eh maya ke niki nya lalu ngasuh sida duduk berati ke utai ke udah de kereja ke sida di rumah. Nyadi sida dia bala sida ke bukai nya tepelut magang leka mata meda bangkai munsuh nyudah berunjung laban sida. Sida tiga iya aja. Nya. Amat pama kita tiga tu. Tak antu. Nyu pisit sida ngumbai nya antu. Tubuh tiga ngalahka sebuah rumah baka tu. Amat munyi ku jaku kitai ke bekenang. Enda bula kita ke bejaku madah tiga iko tu ulih ngalahka rumah sebuah. Peda kita dunjung nya baka dunjung kerekai dunjung bangkai dia dia nya. Napa pala nya enda dulih kah? Pia deka sida. Nyadi sida tiga tadi enda munyi meda enti kita ka ngulihka pala ni ku kita. Kami tiga bedau. Empai pantup ati enda puas ngelaban utai ke mayuh nya. Pia deka lekan lekan aki enggau bagung tadi nya. Utai ke ngemayuh nya padah kena tepantup. Empai tepantup ati deh. Laban agi rumah panjai ke agi bejarit nya. Nya nyadi dua iko orang ke ari rumah Lubong tai pen udah datai kia udah mati laban bala sida iya ke. Nyadi sida iya lalu ngetu dia. Nyadi maya sida ke ngetu dia kenu ko cherita gaga sida baka rumah sida empu laban orang kin kitu endang nadai nemu orang ke dia ke udah mati deh udah ambih magang mati. Nyadi utai ke bisi orang da bilik dia nya meh ke nempa sida iya endang maya ka berapi berapi. Nyadi kenu ku cherita sida iya empai ka ngereja rumah ngimbai nya malam nya. Laban kebuah empai ka tembu bepumpung ke pala ke udah ulih sida tiga nya dia bala ke bukai. Nyadi sida tiga tu nadai enda kiruh mumpung nya ngawak ke bala sida ke bukai nya. Nyadi enda entu chukup laban sida ke mayuh deh pala nya. Enti ka ngemai pala orang indu enggau orang tuai bisi ga tang mayuh agi ke milih pala orang ke kering ne peda nya ke dame ngiga rita deh. Nyadi nama deh udah utai nya ulih depumpung sida iya magang nyadi pia mega bangkai dawak sida dia pala aja ke dame sida iya. Enda ke sida muai bangkai nya enti buai ke tanah temu orang nyadi sida iya nganti dia makai baka ngaga rumah derempu semua. Baka rumah diri empu. Nyadi bisi anembiak ke ari tuai rumah Lubo kedua iko nya dasuh sida iya ngabas orang ngagai rumah Tengil ke tadi enti pulai nadai pulai amat pama dua iko tu. Dasuh meda utai nyu enda mulai kediri. Kei amat antu. Kitai ke enda ka nganti berita ke dibai seduai iya. Pia deh ko. Tuai rumah Lubo deh laban deh ko nya ngabah rumah Tengil tadi lalu nadai pulai. Meda baka nya hari penyu majak malam. Chus. Mapap. Lungau nembiak dua iko tu. Dasuh bepadah enda patut kitai baka nya. Enti padah ke orang ka beranak udah beranak orang. Nyu ngelama lama nya. Nya nyu mansa jawa lela mansa linggau nyau dini ne ka pulai deh. Kada enda ngirup orang rumah nya balat enda ngirup tuak enda sigi mayuh. Sia ga seduai nya sigi orang ke ka. Pia deh ko tuai rumah Lubo neh lain sangka iya. Nyadi meda baka nya tuai rumah Lubo enda ulih nganti dua iko tu. Laban nya kalu lama. Iya ba nyema hari malam tu rumah lubok ka ninduk kediri kapak enda pegila ga ninga berita nya nadai nya ngachau deh. Laun lama laun temu meh berita iya. Pia deh ko tuai rumah lubo bejako kediri laban iya ngasuh nembiak dua iko ngabas kin tadi ukai entu nembiak nya deh. Nyadi tuai rumah lubo masuk ke bilik lalu ninduk kediri. Jam kitai pan nyo ka enda agi ninduk kediri diatu. Nyadi peninga cherita lekan ba tusun ke 42 leka ke aku naka tu nyadi tusun ke 43 dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe au subscribe kita au like and share. Anang enda ingat ga subscribe ngagai Peransang Kenang Channel laban dia bisi cherita ke dibantai ke aku mega. Nyadi terima kasih peninga ngagai bala kita ke sigi rindu nyukung uhh channel aku tu ke enda nemu badu enda nemu lejuk ke duduk ba ruai aku. Terima kasih besai ngagai semua kita. Nya aja terima kasih.